Bienvenue dans ce guide technique sur le Thermomix TM21. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Votre Thermomix TM21 fait un bruit bizarre? Cela peut indiquer que les lames sont usées ou endommagées. Si ce problème n'est pas résolu rapidement, cela peut entraîner des performances médiocres et même des dommages plus graves à l'appareil. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'une pince, d'un nouveau jeu de lames compatible et d'une clé à molette pour le démontage. Commencez par débrancher votre Thermomix et assurez-vous qu'il est complètement éteint. Pour ouvrir le boîtier, utilisez un tournevis cruciforme pour retirer les vis situées à l'arrière. Une fois les vis enlevées, soulevez délicatement le couvercle. Le composant qui pose problème se trouve à l'intérieur, juste sous le bol. Localisez les lames, elles sont fixées par une vis centrale. Dévissez cette vis avec le tournevis et retirez les lames. Faites attention en les retirant pour ne pas endommager les composants voisins. Insérez ensuite les nouvelles lames et resserrez la vis en veillant à ne pas trop forcer pour éviter de les endommager. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois les lames remplacées, refermez le couvercle en veillant à bien le clipser en place. Vérifiez que tout est bien en place avant de rebrancher votre appareil. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, il est conseillé de nettoyer régulièrement les lames et de ne pas utiliser d'aliments trop durs qui pourraient les endommager. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.